Mi avión no vale 12 millones de euros. ¿Cuánto cuesta, si se puede saber? No, mi avión puede costar de 3. 3 millones. 3 millones, sí. De hecho, mi avión a mí me costó más barato, pero los aviones privados han subido el precio. ¿Y helicóptero cuánto cuesta? Pues un helicóptero... Más barato, entiendo, ¿no? No te creas, más o menos. Pasa que yo me lo compré de segunda mano, pero un helicóptero, un Airbus de estos te puede costar 2 millones y medio, 3 más o menos. Y el avión tiene la ventaja de que tú pagas una cuota al año y entra todo. Entra todos los mantenimientos, los desgastes. Tú cuenta que hay piezas en un avión que valen 100.000. O sea, un motor de un avión de estos que ves tú tal, al igual vale 2 millones. Y el motor cada X horas hay que cambiarlo. Entonces, claro, tú imagínate, tú vas consumiendo el motor y llega un día que te dice el mecánico 2 millones. Y tú te quedas con una cara de gilipollas que no puedes con ella. Por mucha pasta que tengas.